Shalom man banta kerina perpulungen Tuhan i ja pe kita ringan. I jenda isikapken kami kerna suplemen bahan PJJ-nta tanggal 18 seh ku bas tanggal 24 September tahun 2022. Bahan ogenta Kuan-kuanen 12 ayat 18 seh 25, alu tema Kepentaren Desken Tambar. Perpulungen Tuhan, adi sioge i bas ayat 18 isingetken man banta i jenda, "Ranan si la erpepah banci ngelukai ukur kalak desken pedang, tapi kepentaren desken tambar si pepalemken." Enda ngatakenca man banta makana ranan si la ertorosen, ranan si la mehuli, ranan si la payo, enda banci kap ngelukai pusuh jelma si deban. Tapi ranan si dem alu kepentaren, ranan si ukurina lebe maka ibelaskenna, enda banci jadi tambar si pepalemken. E makana kata-kata enda pe banci kang membawa pengaruh positif ras negatif nandangi jelma si deban. Ketika kata-kata itu diucapkan dengan baik, dengan intonasi yang baik, bage pe cara mbelaskenca pas, enda banci jadi tambar man jelma si deban. Tapi ketika kata-kata enda kata-kata kasar yang kita ucapkan, kata-kata si la mehuli, enda banci ka nge ngelukai jelma si deban. Jadi i jenda isingetken man banta maka perlu kal kita berhati-hati ketika berbicara. Sebabna perkataan enda pe banci jadi tambar, janah perkataan enda pe banci ka nge jadi pinakit adi enggo ngelukai ukur jelma si deban. Ayat 19, ranan la tuhu kentisik ngenca umurna, tapi kata tuhu tahan rasa lalap. Kata-kata yang tidak baik ntah pe ranan si la mehuli, enda labo ndekah tahan. Sebab engkai kentisik nge ngenca banci kita mbuali jelma si deban. Tapi dalam konteks waktu yang panjang, enda labo banci berlaku, seuga pe beluhna kita berbohong, sada paksa pasti ketunduken. E maka labo banci ndekah tahan kerna kebohongen enda. Tapi kata tuhu tahan asa lalap. Karena kebenaran itu tidak akan mudah untuk dimusnahkan. Tapi kebenaran bersifat kekekalan. Ayat 20, kalak si ersura-sura jahat itipuna kap dirina jine, tapi kalak si mehuli sura-surana jumpa keriahen. Kalak si ersura-sura jahat, bas pikirna enda enggo rusur lit pemikiran yang negatif. E maka labo pernah tenang kegeluhenna. Tapi kalak si mehuli sura-surana, dia selalu berpikiran positif. E maka meriah kapna katawari paksa pe. E maka adi ateta lalap jumpa kita keriahen, ola kita berpikir yang jahat. Ola lit rencana-rencana si jahat man banta, gelahna banci kita lalap jumpa keriahen. Seterusna pe, kalak bujur la jumpa cilaka, tapi kalak jahat lalap lit i bas kesusahan. Kalak si bujur enda dia selalu berpikiran positif, e maka dame kapna ku ja pe lawes. Tapi kalak si la bujur, dia selalu berpikiran negatif. E maka susah kapna ku ja pe lawes, la pernah mendapatkan kedamaian, la pernah mendapatkan ketenangan. Jadi perlu kal kita lalap berpikir si mehuli-mehuli saja, sebab adi bujur si ukuri, kita akan selalu berpikiran yang positif, e maka kedamen, ketenangan jadi sikerajangenta. Tapi adi lalap kita berpikiran si la mehuli, enda adi lalap lit rencana si jahat i bas kita, otomatis kita selalu memandang orang lain juga dengan hal-hal yang jahat. Jadi la kita pernah mendapatkan ketenangan. Ayat 22. La ngena ate Tuhan man kalak perguak, tapi ngena ateNa man kalak si ngkunduli cakapna. Tuhan itu tidak suka dengan orang yang berbohong, tapi Tuhan mau dengan orang yang jujur. E maka kita pe tengah-tengah kegeluhenta labo perlu kal si poles-poles kata-kata te gelah cocok iakap kalak megikenca. Tapi katakenlah kata yang benar. Katakenlah kata-kata si tuhuna, kata yang jujur. Katakenlah kata tuhu, ula kata tengteng lalap. Menegur orang lain, belasken kata tuhu alu kata tengteng enda sulit. E maka kata tuhu la ibelasken. Sabap adi kata tengteng enda kadang bagaimana biar enak didengar orang, la pe pas, si penting tengteng kapna me bage. Tapi firman Tuhan ngatakenca man banta, mari kita, beranilah kita ngataken kata tuhu. Beranilah kita mengatakan kata si benar. Olanai rusur kita mbiar kerna ngataken kata kebenaran e. Jadi jenda isingetken man banta, ayat 23, kalak si beluh rukur la ncidahken kebeluhenna, tapi si lenge ermomo ia kerna kemotunna. Kalak si beluh rukur, bicara mbue pe perbebenna, beluh ia nutupisa perbebenna e. Tapi kalak si lenge sitik saja pe perbebenna, enggo kata-katakenna mengeluh katawari pe. E maka kitab Konen-konen enda ngajari kita, jadilah kita jadi kalak si pentar. Adi kalak si pentar bicara mbue pe masalahna, la e ngkurangi sukacitana. Tapi kalak si lenge sitik saja pe perbebenna, e lanai lit sukacita i bas ia. E maka iajari kita jenda, beluhlah kita rukur, pentarlah kita. Kalak si pentar pasti ia beluh rukur, janah i bas kinibeluhenna rukur e tambah lalap kepentarenna. Tapi kalak si lenge, labo nggit ia erlajar, e maka bodoh ia lalap. I bas kebodohenna e, teridah lalap kebodohenna i bas sitik saja pe persoalen-persoalen si ihadapina. Ayat 24, Kejingkaten erbahanca kalak ndatken kuasa, tapi kemalasen erbahanca kalak jadi suruh-suruhen. Enda pe isingetken man banta, jadilah kita jadi manusia si mejingkat. Lit ulih mejingkat, lit ulih megenggeng. Uga pe susahna geluhta adi mejingkat kita, sada paksa Tuhan pasti mengubahkan situasi hidupta. Uga pe motuna kita adi mejingkat kita erlajar, kita pasti menjadi kalak pentar sada paksa. E maka perlu kal kita berusaha, perlu kal kita mejingkat. Ola kita malas. Adi malas kita, kita lalap kita jadi suruh-suruhen. Adi malas kita, kita enda jadi suruh-suruhen kalak nge lalap. E maka ateta min me lit peningkatan i tengah-tengah kegeluhenta. Kita gina ateta me naik min status sosialta me bage. Kita pe min ateta naik ekonominta. Berkarir min kita, me e nge ateta me bage. Me labo ateta bagenda-bagenda saja lalap kegeluhenta. Tapi ateta min bisa semakin hari semakin naik, ertina pendapatenta, kehidupan kita semakin membaik. E maka perlu kal kita mejingkat ras berusaha. Jangan malas-malasan. Apalagi bagi kita orang-orang muda. Tupung nguda e nge maka banci sigegehi erdahin. Tupung nguda e nge makana banci kita nisihken si sitik e rejekinta. Langa adi enggo metua kita adi enggo gegeh tapi enggo kurang. Lanai bo kita ngasup kal bagi sanga kita nguda denga. E maka perlu kal kita mejingkat. Sebabna lit kap ulih mejingkat. Kita pasti mendapatkan hasil yang lebih baik. Tapi adi malas kita, otomatis kegeluhenta pe labo berubah. Janah i bas kita mejingkat enda pe la cukup hanya mejingkat saja, tapi i bas kejingkatenta pe kita tetap berserah kepada Tuhan. I bas dahi-dahin si dahiken kita, kita mengandalkan Tuhan. I bas usaha-usaha si dahiken kita, kita selalu mengandalkan Tuhan. La ka kita hanya mejingkat, tapi bekerja dan berdoa kita i bas ndahiken dahinta. E maka ayat si terakhir isingetken, "Aru ate erbahanca keriahen lesap, tapi ranan mehuli erbahanca ate malem." Adina lalap ateta nggeluh i bas keriahen ukur, ola siasuhi biak aru ate. Adi aru ateta katawari pe labo banci kita ndatken kedamen. E maka perlu kal kita bersyukur i bas kerina situasi kegeluhenta. Bagi ranan mehuli maba kemalemen ate, bage ka nge pe caranta rukur banci maba kemalemen ate. Cara si rukur si beluh, enda banci maba kemalemen ate. Tapi adi caranta rukur dem alu kearun ate, enda meneken keriahen i tengah-tengah kegeluhenta. I bas situasi genduari, harga kebutuhan semakin naik, BBM naik, harga telur naik me bage, harga kebutuhan hidup naik, sedangken pendapatenta pas-pasen, pendapatenta bage-bage lalap mungkin la lit naik-naikna. Tapi kalak si erkemalangen man Tuhan, la bene pengarapenna. Ola erkiteken kesusahenta nggeluh secara ekonomi, erbahanca kita ragu akan kuasa Tuhan. Erbage-bage perbebenta kita i bas doni enda. Lit deba susah secara ekonomi, tapi sehat ia lalap. Lit deba ia susah secara kesehatan, sakit ia lalap, tapi melala senna. Lit deba susah ia tunduh, amin gia enggo mejile inganna medem. Lit deba susah akapna man amin ntabeh pe lalap pangan si ibereken man bana. Erbage-bage kesusahenta nggeluh i bas doni enda. Tapi satu hal iingetken i bas Kuan-kuanen 12 ayat 25 enda, Ola aru ate. Aru ate erbahanca keriahen lesap. E maka i bas kesusahen-kesusahenta enda, Mari kita jadi kalak si pentar. Endeskenlah lalap kegeluhenta nandangi Tuhan. bagi temata i bas minggu enda. Kepentaren desken tambar. Kepentaren enda labo iukur alu ganjang terukna pendidikenta. Tapi kepentaren i bas kitab Kuan-kuanen enda, bagaimana hubungan kita dengan Tuhan. Kalak si pentar, kalak si mejile hubungenna ras Tuhan, malem atena katawari paksa pe. Kalak si ngendesken kegeluhenna nandangi Tuhan, lalap jumpa kemalemen ate amin gia mbue perbeben-perbeben si hadapina. Lit pe persoalen-persoalen, adina lalap ia ngendesken geluhna man Tuhan, ngasup ia beluh rukur i bas perbebenna e. Ngasup ia beluh rukur i bas persoalenna, e maka malem atena katawari paksa pe. E maka perpulungen Tuhan i ja pe kita ringan, i bas bahan PJJ-nta, minggu enda isingetken man banta. Pentarlah kita i tengah-tengah kegeluhenta, gelah banci e maba kemalemen ate nandangi kita. Kepentaren e desken tambar, hubungan yang baik dengan Tuhan, itu akan mengobati sakit-sakit kita, mengobati rasa sakit kita, mengobati rasa kecewa kita. Hubungan kita yang baik dengan Tuhan akan mengobati segala luka-luka kita. Hubungan yang baik dengan Tuhan erbahanca kita ngasup ndalani wari-warinta amin gia mbue perbeben i tengah-tengah kegeluhenta. Jadilah kita jadi kalak si pentar, gelahna banci e jadi tambar i tengah-tengah